Après ça, nous avons discuté de la mission et de la façon d'infiltrer Pandore. Il ne restait plus qu'à se reposer pour la tâche qui nous attendait le lendemain. Chacun, avec les pensées de la journée à venir pesant sur nos cœurs, a quitté la salle de club du CRX. そういえば他の連中は何をしてるんだろうな。適当に回って話しかけてみるか。Le gymnase a été ajouté comme destination. Alors, le fait de se reposer dans le gymnase fera progresser l'histoire. Ouais, et donc on pourra plus faire les quêtes annexes, je présume. Donc c'est le moment de le faire. Hein? C'est quoi ça? Pourquoi il y a un point d'interrogation? C'est le gymnase? Ah, mais il y a encore des liens avec les persos là? C'est bizarre. Est-ce qu'il n'y a pas d'ailleurs une éclipse cachée? Ça devrait, non? Goro 先生、こん時坂か。おっと、悪いな。学園で吸うつもりはなかったんだが、ついいつもの癖でな。喫煙者の悲しい佐賀ってやつだ。こんな状況ですし、先生なら構わないと思うすけど、なんつうか、思ってたよりもヘビースモーカーだったんすね。やめようと思えばいつでもやめられるんだがな。国防軍に入ってからだからほとんど習慣になってるんだろう。双葉が生きていたらたしなめられていたかもしれないな。ああ、ne parlons pas du passé. Pourquoi c'est plus doublé? Tu devrais faire une pause. Ah, mais pas une pause cigarette. Je sais. Ah, ce serait l'event spécial avec ceux dont tu as obtenu la carte. D'accord. Effectivement, c'est pas le gymnase. L'auditorium. Ah, mais ça va faire avancer l'histoire, ok. Et c'est bizarre parce qu'il y a plein de points d'exclamation. Mais je peux... Enfin, j'ai pas de cristaux, j'ai rien. C'est nul. Kou-kun, 何か忘れ物でもした？いや。そういうわけじゃねえけどさ、明日の作戦の詰め任せちまって悪いな。ううん、大丈夫だよ。さっきの話し合いで大部分はまとまっているし、あとは細かい部分を詰めれば明日の朝には話ができるかな。そっか、ならいいんだけどさ。Ne t'inquiète pas pour moi. Je veux juste que tu te reposes. Demain sera certainement une longue journée. Ouais, tu as raison. Merci, Towa.Les points d'exclamation, c'est justement les persos qui t'ont donné la carte. Ouais, il y en a 4, 5. Le compte est bon. Il n'y a pas de nouveau livre? D'ailleurs, où j'en suis des statistiques de coups? Là, on n'était pas très loin des 15 étoiles, hein?La comtesse n'est pas trop mal non plus, hein, quoi? Qui, quoi? Et voilà, Asuka. Oui, je cherchais quelque chose à lire. Mais je n'arrive pas à me concentrer. Eh bien, vu la situation... Bah, tout va bien, je vois pas ce qu'il veut dire par là. Ah, pour le compte est bon.Demain, on sera... Kou. Tu devrais vraiment te reposer. Tu peux parler aux autres d'abord, si tu veux. Mais je suis sûr que tu es le plus fatigué de nous tous. Ouais. J'irai au gymnase plus tard. Merci, Asuka. C'est un peu tôt, mais... Bonne nuit. Oui, bonne nuit.Bonne nuit, hein.
C'est exactement comme cette fois-là. À l'époque, la situation et les sentiments étaient complètement différents, mais... On dirait que j'ai changé. Probablement grâce à lui. Ah ah. C'est le groupe des alcooliques anonymes. C'était pas drôle? Si si, c'était très drôle. Presque. Next, on va voir un autre perso, Dojo de Karaté. Certainement pas, Mona. J'ai pas envie d'aller en tôle. De toute façon, ça me dit rien. Sora, comment vas-tu? こんなところに一人で。コウ先輩。特に用事があったわけじゃないです。やっぱりここは私の大切な場所ですから、ちゃんと明日を乗り越えて戻ってこられたらいいなって。そうだな。夏の大会も近いみたいだし、少なくともそれまでには。そうですね。今のままじゃ合宿すらできませんし、先輩、よかったらここで一緒に瞑想していきませんか？今なら誰もいませんし、心を落ち着けるにはいいと思って。ソラ、そうだな、付き合わせてもらうぜ。不思議だよな、こうして目をつむっているだけでも。深い呼吸とともに自然と心が整えられていく。生島流でも大切な立ち合いの前には瞑想の時間は必ずとっているんです。コウ先輩、先輩の目の前の壁はまだわからねえな。どのくらいの大きさかも今は見えていないくらいだ。そう、私まだまだ未熟です。あ、どん、qu'est-ce qui se passe là？ 今どんな言葉を先輩にかけていいかもわからなくて。ソラ、だけど私先輩にはとても感謝しているんです。私は私自身の部と向き合うきっかけを、壁を乗り越えるきっかけを作ってくれたから。だから今度は私に先輩を手助けさせてください。一緒に壁を乗り越えてしおり先輩のところに。ありがとな、ソラ。お前のけなげでまっすぐなところ、武術の腕前も含めて本当に眩しいくらいでさ。そんなお前の兄弟子だったのは正直俺の誇りだぜ。先輩、その意味でも妹弟子にこれ以上情けねえ姿は見せられねえ。何が待ってるかわからねえが、踏ん張ってみるしかねえよな。私が私たちが先輩の背中を守りますから。たとえどんなことがあっても、どんな壁が立ちはだかっても頼もしい限りだぜ。そんじゃあ明日はなんとか無事に戻ってこねえとな。夏の大会前に空の稽古にも付き合わなきゃならねえし。だから頑張るとしようぜ。はい。Il y a des lycéennes de 18 ans, cela dit. Ouais, ouais, mais même ça, c'est très jeune, hein. Beaucoup trop jeune.J'ai passé mon bac à 20 ans. Ouais, mais toi, Nanatoro, t'es pas une lycéenne.
潮先輩、どうしたんすか。こん、いや、ちょっとな。お前の方こそいろいろ歩き回ってるみてえだが、じっとしてられねえのか。どうすかね、俺自身にもよくわからないっつうか。潮先輩、今フェプアン。なんでもねえよ、ちょうどコーヒーでも買いに行こうと思っててな。せっかくだからお前も来いや、おごってやるからよ。ごちになるっす。さっき少し考えていたんだ、この状況、あいつだったらどうするかを。カズマだったらお前たちにどんな言葉をかけてやるのかを、俺の記憶の中にいるあいつに何度も何度もな。それで答えは。情けねえぞ、しよう。こんな状況で死んじまったやつにすがって何になるんだ。自分の頭で考えて立ち止まらずにとにかく動け、それがブレイズ魂だろうが。まあ、あいつならそんな感じに答えるんだろうな。なんだか不思議っす。俺は一度も会ったことないってのに、先輩の言う通りのことを間違いなく言ってくれそうな。多分先輩の中にちゃんとカズマって人の魂が。だったらいいがな。だが俺はあいつじゃねえ、あいつには絶対になれない。俺はあくまでも俺の魂をただひたすらに示し続けるだけだ。 XRC の連中、アキやブレイズの仲間たち、そしてお前にな。シオ先輩、お前のここに何が渦巻いてやがるかは知らねえ、そいつがどれだけの重さなのかも。だが俺も他の連中もとっくに覚悟はできている。そいつを一緒に背負ってきつい坂道を登りきる覚悟がな。その気になったらいつでも頼ってこいや。少なくともこっちの方はお前に頼っているつもりだぜ。背中を安心して預けられる程度にはな。恩に着るっす。その時は存分に頼らせてもらいます。J'ai bu du café avec Shio pendant encore un moment. Ok. Il reste qui déjà ? Il y a d'autres persos que je peux aller voir aussi. Hein. Bah, genre lui en fait, même si j'ai pas monté son lien suffisamment. Enfin, il m'a pas fait les cartes quoi.ユキ、まだやってたのか。ああ、タワー方面になんとかアクセスできないかと思ってさ。森宮市内のサーバーならサイフォンの特殊モード経由である程度はつながるんだけど。Il va voir tout le monde? Quand tu dis tout le monde, c'est qui tout le monde? C'est tous les persos de l'équipe ou? やっぱりパンドラの内部にはどうやっても侵入できなさそうだ。そうか。まあ。お前もあんまり根を詰めすぎるなよな。ああ、分かってるって。そろそろ切り上げようと思ってたとこだし。Peu importe, je vais juste me détendre un peu et jouer à quelques jeux. Ça me paraît bien. Mais ne veille pas trop tard. Ouais, ouais. Bon, lui, rien n'a augmenté, mais c'est pas grave. C'était prévu ainsi.Faut juste que j'évite de lancer l'autre truc.
est-ce qu'il est? Il est censé être là, mais je pense que c'est avec l'auditorium. Bon. Ya, Ko, mada okite tanda. Jun, omae nete nakute ii no ka? Daibu kaifuku shite kita tsutte mo, mada honchoushi ja nai ndaro? Ma ne. 本当は2日はかかるところだし、でもコウたちのおかげで昼間は治癒に専念できたから、明日にはなんとか全力が出せるんじゃないかな。あまり無理はすんなよな。Ouais ouais, t'inquiète, je vais pas oublier la scène. Parce que tout est classifié, donc je ne peux pas t'en dire plus, mais j'espère que j'aurai bientôt l'occasion de te dire quelque chose. De toute façon, notre priorité est la mission de demain. Ouais, tout est en jeu. Assurons-nous de donner tout ce que nous avons. Mais par contre, t'as pas répondu quand tu dis « va voir tout le monde ». C'est qui tout le monde? Parce que tout le monde, il y a genre environ 500 personnes dans le lycée, donc... ça fait un peu beaucoup, quoi. じゃあ、美月先輩は何してるんすか？京香さんからの市内の調査報告書に目を通しているんです。さっきのミーティングで作戦概要は大方決まりましたが、予定通りに行くとは限りません。あらゆる状況を想定して万全を期して臨む必要がありそうですから。なるほど、確かにそうかもしれませんね。さすがは美月先輩っつうか。今日は堅苦しい話はこれくらいにしましょうか。そろそろ一区切りつきそうですし、一緒にお茶でもいかがですか？あ、美味しいっすね。爽やかなレモンの香りがするのに、酸味もほとんどなくて。レモンバームの買い置きがあってよかったです。心を落ち着ける効能がありますから、今の状況にはぴったりでしょう。すみません先輩、日頃からいろいろと気遣ってもらっちまって。そんな、困った時はお互い様です。私の方こそ皆さんの存在にいつも支えられているんですよ。特に時坂君には、どうしてか普段言わないような弱音まで聞いてもらうことが多いですし、だから今日は私の番ですね。え？時坂君には本当に感謝しているんです。それぞれの立場やしがらみを超えて人は支え合うことができる、それを私に教えてくれましたから。美月先輩、私では力不足かもしれません。でもそっと寄り添ってそばで支えてあげるくらいはできると思っています。ゾディアックの立場以前に、この学園の生徒会長として、何よりも北斗美月個人として、私を支えてくれた時坂君のできる限りの力になりたい。恩に着るっす先輩。なんとか自分自身で答えを出してみせます。だからもう少しだけ見守ってもらってていいっすか？俺がそこへまっすぐにたどり着けるように。わかりました、時坂君なら大丈夫。きっと最善の道を導けると信じていますから。お茶の続きにしましょう。好きなだけゆっくりして明日の英気を養ってくださいね。そうさせてもらいます。
Après cela, nous avons apprécié quelques douceurs que Mitsuki a sorties. Impeccable. Non, l'annuaire des amis, ça m'a un peu égal. J'ai pas envie de le compléter. しまったな。 別に邪魔だなんて思わないけど、でも君、私が一人で歌ってる時によく現れるわよね。さては最初から追っかけしてくれてたとか。偶然だ偶然。しかし相変わらずいい歌だよな。ウィッシュウィングか。君たちのおかげで私の一番大好きな曲になったわ。この曲を口ずさんでいると一人じゃないって気になるのよね。そうか。そういや他のスピカメンバーは巻き込まれてはいないんだよな。うん、それは大丈夫。みんな自宅は森宮じゃないし、タワーでのイベントもなかったから、むしろ安心っていうか。頑張らなくちゃね。もう一度みんなと会うためにも、スピカの歌で世界中の人たちを元気にする。私たちはそう誓ったから。相変わらずのスポコンっつうか。そうだな、俺も信じて頑張らねえと。Elle lui attrape toute la main. おい、ごめんね。私、君に何もしてあげられてない。本当は私の歌で勇気をあげたいけど、しおりのことだって。そんなことねえよ。これでも感謝してるんだぜ。お前と知り合ったおかげで今まで興味なかったアイドルのこともだんだん分かって、陰で頑張ってるお前の姿にどれくらい勇気づけられたかわからねえからな。コウ君、昼間だってちゃんとしろって真正面から劇を飛ばしてくれただろ。そんな風にいつも通りの久我山リオンでいてくれよ。俺をファンにしたのはそういうお前だったんだからな。そうね、ちょっと自分にできることなんて私が一番分かってたはずなのに。続き歌ってもいいかな。今度はコウ君、君のために歌ってあげたいんだ。ありがとうよ。Après une performance de premier ordre, j'ai senti mon moral remonter. C'est ça, Mona. Nananana. Ouais, je crois que j'ai fait tous les persos sauf Ryota. Le problème, c'est que j'ai peur de déclencher la suite. Enfin, j'ai peur. C'est un grand mot. Mais il est forcément dans le coin, lui. Et je pense qu'en fait, c'est en lançant la suite qui va apparaître. Donc je vais d'abord... Ah, il est peut-être dehors, finalement. Mais je vais d'abord lancer ce truc. C'est là ? Non. 2B. Tobi-san ! Pardon.
しおり。あいつは昔から気づいたらいつも俺のそばにいてくれていた。異界に関わるようになってからもそれだけは変わらなくて、あいつが近くにいるのは当たり前だと思ってた。それがどれだけかけがえのない大切な時間だったか。あの時あいつのそばにいてやってたら、あの時何らかの予兆に気づけてたら、あの時なんでこんな記憶を。De toute façon, regretter des choses ne me mènera nulle part. Demain, je... Demain, je... Et un autre truc. Regretter des choses ne m'aidera pas. Bon. Pourquoi c'est toujours indiqué là ? Ah, parce que c'est Shiori tout simplement. Ça bougera pas, je pense. Bah, la suite. Il est là! Ryota, il monte encore la garde. Je devrais traîner avec lui. Ryota. よ、こう。話し合いは終わったみたいだな。ああ、とりあえずな。お前まだ見張りに立ってるつもりか。おう、千鶴の差し入れも食ったことだしな。この結界具ってやつが万が一でも壊れねえように。やれやれ、柊も大丈夫っつってたし、そうそう壊れたりはしねえだろ。お前って案外肝が小さいよな。な、何を。Tu pourras avoir raison. Mais si tu te fatigues et que tu t'effondres, alors tout ça n'aura servi à rien. Tu as une mission demain, alors assure-toi de ne pas trop dormir. Si seulement je pouvais. Eh bien, merci. Nous sommes ensuite retournés à l'école pour que Ryota puisse faire une pause. Ok, c'était donc ça. Ça n'a pas déclenché la suite. Bon. La mission est demain, je ne devrais pas sortir maintenant. Je peux me balader encore un peu puis me reposer dans l'auditorium. Je sais même pas où c'est l'auditorium, mec. Pavillon. C'est là en fait. Mais c'est comme si tu voulais sortir. Y a pas une éclipse cachée ? Non, j'ai fait le tour. Ouais, je suis vraiment allé partout en fait. Allez. Je dois me reposer pour la journée. Je sais qu'il y a quelque chose que je dois faire ce soir, mais c'était tout. Oui.
みんな眠そうだな。いろいろあったし疲れてんだろ。俺もそろそろ。いや、なんか妙に目が冴えてるな。今日だけでもいろいろあったし相当疲れてるはずだが、どうしてちっとも眠くならないんだ。少し風に当たるか。しおり、君の幼馴染のこと、確か風邪で学校を休んでたんだよね。なのにどうしてあの時アクロスタワーにいたの？何もできなかったんだ。あの時の僕には何も。なんだよこの夢は。休まないと明日に障りがあるわよ。ああ分かってるさ。夜って感じじゃねえから、なんとなく眠れなくってな。意外と繊細なのね。なんて言いつつ、私も似たようなものだけど。そっか。パンドラ、最悪の箱か。つくづくとんでもない代物だぜ。見た感じ元のタワーの倍以上の高さになってるし、ヒイラギは今までここまでの事件を担当したことがあんのか？ううん、さすがに初めてね。正直若手の執行者には荷が重すぎる事件だわ。で、ベテランだったらこんな事件も解決できるのかよ。まあさすがに簡単には難しいでしょうね。その意味では最後は経験や実力ではなく思いの強さが決め手になるのかもしれない。思いの強さか。ヒイラギは聞かないんだな。ええ、それはあなた自身が解決することでしょうから。まあ昼間リオンさんが手厳しく突っ込んでくれたし、本来なら事件を解決するためにあなたの無意識への強制スキャンをかけてもいいのだけど。お前が言うと全然冗談に聞こえないんだが。もちろん冗談よ。催眠や記憶操作といった表面上のレベルならともかく、人の心の奥底はその人にしか本当にはわからないものだから。それでもそのスキャンっての、え、どうも俺はビビってるみたいだからな。自分の中にあるはずの時坂君。ただの泣き言じゃねえか。どこまでヒイラギに甘えるつもりだ。桜の散りかけだったかしら。私と時坂くんが本当の意味で出会ったのは。え？
どんなに遠ざけてもしぶとく諦めず付きまとって。素人の仲間までノリでどんどん集めてきて。今までネメシスで培ってきたスタイルを完全に崩されて。あのガード下で出会ったのは正直失敗だったと思っていた。それはなんつうかすまん。でも今はそれでよかったと思ってる。それまでの私は頑なで、本当の意味で一人前とは言えなかった。だけどこの森宮の異変に関わって、そうして私は本当の意味で私として成長することができた。 XRC のみんなと。時坂君の問題も同じ。それはあなた自身が解決することだわ。でもこれだけは忘れないで。私は、ううん、私たちはいつも見守っている。ソラちゃんに、篠宮君も、美月さんに、高畑先輩、リオンさんに、トア先生も、そして伊吹君に、小日向君に。あなたがあなただけの答えを見つけるのを見守っているから。ヒイラギ。やっと分かったぜ。俺は目が冴えて眠れなかったんじゃね。このまま眠るのが。明日が来ちまえば多分それが。時坂君。だが明けない夜なんてないんだよな。前に進むための勇気はみんなと。ありがとう柊。おかげで今夜はなんとか眠れそうだ。どういたしまして。時坂君、明日は時坂君か。知り合ってから3ヶ月、ちょっと他人行儀だったかしら。言われてみれば俺にしちゃ珍しいっつうか。なんなら今から下の名前で呼んでもいいか。ええ、私も同性相手ならファーストネームで呼んでるし。そんじゃアスカ、これでいいか。ええ、コーク。あ、あら別に呼び捨てで構わねえぜ。そうね、コウ。ちょっと待って。まさか恥ずかしがってん。そうみたい。ステーツにいた頃はファーストネームで呼ぶのが当たり前だったけど、日本語で男の子相手だと。そう。ちょっと笑いすぎよ。さすがに反則っつうか。ま、呼び方なんか今さらどうだっていいだろう。俺も今まで通りにしとくか。ううん、せっかくだし呼び捨てでいいわ。その悪くない感じだし。え、なんでもない。全ては明日。頼りにしてるわ、時坂君。ああ、俺もだ、アスカ。
Allez. Ah, ils ont vraiment un plan d'attaque. Mais il n'y a pas plan de mission, on va foncer dedans, c'est tout. Angrecom, Takabane Gumi, Blaze, wa dai ichijin toshite senkou suru katachi de Pandora ni sekkin. Shikkoku no tenshi tachi no gunzei wo sayoku, uyoku ni hikitsukete moraimasu. Sono mama dai nijin toshite Orden no kokuin kishi to 国防軍イージス部隊が出撃、括弧撃破を行っている隙に XRC メンバーを乗せた防弾車両が中央を強行突破します。そしてパンドラに突入して一気に元凶を食い止める。なるほど、兵法にもかなってやがるな。高羽組、承知したぜ。へっ、派手にやれそうだし、みなぎってくるじゃねえか。ブレイズも了解だ。ちなみに車両の運転は佐伯三佐にお願いしています。結界術でも強化しますから、かなりの無茶も可能でしょう。ああ、必ずやお前たちを塔まで無事届けてみせる。イージス一同もどうか全力を尽くしてくれ。Ouais, c'est exactement ça dans Avengers, dans l'avion avec Iron Man et Captain America. Captain lui dit: attendez, on n'a pas de plan d'attaque. Iron Man qui répond: j'ai un plan en attaque. Ouais, je m'en souviens parfaitement de cette scène. Ha! Zero-Go, butai no shime, kanarazu ya hatashite mitsumasu. Jun, kizu no hou wa mou ii no ka? Aa, nantoka ne. Boku mo dashi oshimi wa nashi da. Kokuin kishi toshite no zenryoku wo.この一戦に尽くすことを誓おう。おお、大した気合だな。さすがに期待せざるを得ないわね。ええ、元猟犬として私も負けられませんね、京華さん。よろしく頼む、京華くん。森宮の、東京の、そして日本の攻防、この一戦にあり、各自よろしく奮闘を頼む。そして XRC 諸君、本作戦の要は君たちにある。作戦開始まで英気を養い、万全の準備を整えてもらいたい。はい。まさかこの車で突入することになるとはな。何気に防弾だったんだね。一応特注品ですね。最高時速もかなり出ますし、強行突破にはもってこいかと。せめて運転くらいは手伝いたかったけど。とはね、無理すんなって。ここまで作戦立案を手伝っていただけただけでも本当に助かりました。各戦力の効果的な配置に数千通りの戦術シミュレーション、国防軍の参謀本部あたりに引き抜きたいくらいですよ。佐伯先生も冗談ばっかり。もう五郎先生、引き抜きなんてダメですよ。正体がバレても余裕なのは変わらないわね。五郎先生、改めてよろしく頼むっす。 XRC の副顧問として。
今さらそんな肩書きをつけられるとは思わなかったが、了解だ。せいぜい最後まで活動に付き合わせてもらおう。作戦決行は正午。まだ時間的な余裕はあるわ。それまでに街を回って万全の準備を整えましょう。多分これが XRC として最後の自由行動になるだろう。悔いは残さないようにしようぜ。はい。まあラス弾突入前の最終タイミングってやつだね。どこかで最後の肩慣らしをしてもいいかもしれねえな。どうか気をつけて。私は XRC の物質で作戦の最終確認をしてるから。ああ。それでは。Vous obtenez les vêtements personnels et l'uniforme de combat de Goro. Ok. Les quartiers résidentiels. Ok, donc Pandore, c'est vraiment la dernière destination. Donc faut pas que j'y aille tant que j'ai pas terminé. Et ben, tout ce que j'ai à faire.